Jonges en famkes. Ja. Oeh, hjir bin ik al. Mei allegear leuke filmkes foar jim. Want ja, it is no Tomke-tiid. Ja. Janne Joe har mem rydt te hurd mei de auto en wurdt troch de plysje op 'e foto set. Dat liket ús ek wol in moai spultsje ta, mar net iderien tinkt der sa oer. Mm, ja. Tomke mantsje altyd blier, Tomke mei dyn kruljend hier, mei dyn hûntsje sa brutaal, harkje gau nei dit ferhaal. Flitse. Janna Joe, Tomke en Romke sitte yn 'e auto. Janna Joe har mem sit achter it stjoer. Se ha nei de winkel west om boadskippen. Mem sjocht op it klokje. Oh, wat is it al let. Heit komt al hast thús. We, we moatte gau nei hûs ta. Janna Joe har mem drukt it gas noch wat fierder yn. Se fleane oer de dyk. Wat gean we lekker hurd. Folle hurder as by Cornelia op 'e fyts. Ynienen sjocht Tomke in ljochtflits. Shit, wat wie dat? Seachst dat, Janna Joe? Wat hè? Ik seach de wjerljocht. It tongert. Ik sjoch neat. En ik hear ek neat. Ai jakkes, dêr stiet de plysje. Hy docht de hân omheech. Mem moat ek wuive. Hy wuift net. Hy seit dat ik stopje moat. Stopje? Mar we binne noch lang net thús. Janna Joe har mem set de auto op in parkearplak lâns de dyk. De plysje komt op harren tarinnen. Jo rieden te hurd, frou. Wol 20 kilometer te hurd. Ik wie hastich, sorry. Ik ha der net oan tocht. Jo krije in bekeuring. Mei ik jo autopapieren eefkes sjen? Mem hellet de papieren út har tas. Tomke, Janna Joe en Romke sjogge nei de plysje. Oké. Nei syn jas, nei syn pet, nei de riem dêr't fan alles oan hinget, hânboeien, in stok, in pistoal. Ja. Janna Joe wurdt der bang fan. Moat, moat mem no nei de gefangenis? Nee hear, je mem krijt allinnich in bekeuring. Dan hoechst net bang te wêzen. As de plysje alles opskreaun hat, Klear. mei mem wer fierder ride. Hoe wit de plysje datst te hurd riden hast? De plysje hat dêr in apparaat foar. Ast te hurd rydst, wurdst flitst. Dan makket hy in foto en krijst in bekeuring. Cornelia hat ek in flitsapparaat. Ah, dêr komme foto's út, mar gjin bekeurings. Mem, mei ik noch eefkes by Tomke boartsje? Mem kin ús der by Tomke syn hûs wol útsette. Dan, dan kom ik aanst sels wol thús. Goed. Yes! Dan ryd ik gau troch nei hûs ta. As se by Tomke syn hûs binne, set mem de auto stil. Tomke, Romke en Janna Joe stappe út. Sil we plysje boartsje, Janna Joe? Goed. Hast wol in plysjepak en in pistoal? Ik ha wol in plysjepet en hânboeien. Ik bin de plysje. Ah, dan bin ik de plysjehûn. Ik moat boeven fange, goed? En ik bin de boef. Je moatte my pakke. Tomke draaft gau fuort. De plysje en de plysjehûn fleane achter him oan. Se ha him al gau fongen. Oh, shit. No moatst yn de gefangenis. Tomke betinkt ynienen in oar spultsje. No binne we allegear plysje, goed? En we moatte sjen as de minsken ek te hurd ride. Dan moatte we se flitse! Ja! Ik freegje of ik Cornelia har fototastel brûke mei. Dan is it krekt echt. Oh, Cornelia is nei de bakker, op 'e fyts. Oh, we meie it tastel fêst wol even brûke. Ik wit wol wêr't it leit. En ik nim ek in boekje mei en in penne. Efkes letter komt Tomke mei de kamera, in stikje papier en in penne werom. We gean by de dyk stean, goed? Ik flits de auto's. En ik jou se in bekeuring. Al gau komt der in auto foarby. Tomke drukt op de flits. De frou yn de auto laket. Stop! Jo ha in bekeuring. Stop! Mar de frou rydt gewoan troch. Hé, kom werom! Betelje! De frou yn de auto lûkt har der neat fan oan. Tomke sjocht noch in auto riden. Der komt wer ien oan. Tomke lit it apparaat flitse. Hé! Dizze auto stoppet wol. In man draait it rútsje iepen en seit lilk. Hé, wat bart dat hjirre? Jim litte my skrikke. Ophâlde mei dy rare fratsen. Lokkich rydt de man al gau wer troch. Tomke en Jan en Joe sjogge hiel sneu. No. Dat hienen se net ferwachte. Ik, ik doar net wer te flitsen. Aanst wurde se wer lilk. Mar dan sjocht Romke Kornelia fytsen. Paf, dêr is Kornelia op 'e fyts. Kornelia wurdt grif net lilk. Tomke laket alwer. Hy docht it fototastel nei Kornelia, dan drukt er op it knopke. Flits! Stop, Kornelia! We binne plysjes. Krijst in bekeuring. Do fytst op de stoepe, dat mei net. Oh. Kornelia springt gau fan de fyts ôf. It spyt my, plysje. Ik sil it noait wer dwaan. We ha dy flitst. Oeh, heden. Moatst in hiele protte jild betelje. Dat is net bêst. Myn jild is op. Ik haw alles oan de bakker jûn. Oeh, hoe moat dat no? Moatst betelje. Beslist. Oars slute wy dy op. Ja. Jim bin wol strenge plysjes, hear. Mar eh, kin ik ek mei koekjes betelje? Dy haw ik wol. Ja! Ja, koekjes! Ja, koekjes, ja! Kornelia jout se allegear twa koekjes. Dan pakt se it flitsapparaat en se set de plysjes en de plysjehûn mei de koekjes op 'e foto. Romke, Kornelia en Tomke sille sliepe. It ferhaaltsje is no út. Foar't se op harren bedsje krûpe, jouwe se dy noch gau in tút. Ja. Hurd rinne. Hurd rinne. Hurd rinne. Hurd rinne. Hurd rinne. Hurd Janna. Wêrom rint Leonard sa hurd? Is er bang? Sitte se him nei? Nee, Leonard docht oan sport. Hurdrinne heart dêrby. Ja. Oh, Romke. Trochdat Bijke in moai keunstke docht, betinke Pier en Marieke dat se wol in sirkus begjinne kinne. Mar dat is net sa maklik. Oh! Au! Oh, Romke! Pier en Marieke sjogge soan. In jonge en in famke, hiel gewoan. Boartsje thús of bûtendoar, binne krekt lyk as inoar. Mar troch har Proost. wurdt is wer hiel spesjaal. Fratsen, fratsen, elke dei, kom mar mei. Fratsen, fratsen, elke dei, kom mar mei. Sirkus. Hé Marieke, ús Bijke kin in keunstke. Hoe? Wat kin er dan? Hy kin op dit krukje springe en dan rjochtop sitte op twa poaten. Efkes wachtsje, hear. Ik moat earst in stikje woarst ha. Sa, no oplette. Bijke, sjoch wat ik hjir ha. Ja, kom mar, kom mar. Ja, moai. En no op it krukje. Hup, hup. Ja, goed zo. En no sitte. Doe mar. Braaf. Poatsjes omheech. Doe mar. Ja, moai sa. Wauw. Oh, knap hé. Kinst wol mei him yn it sirkus. Ik kin him noch wol mear keunstkes leare, dan kinne wy ús eigen sirkus begjinne. Ja, dat is leuk. Dat dogge we. Ik kin wol op 'e kop stean. No ja, mei de fuotten tsjin de muorre dan. Wat bedoelst? No, Yn it sirkus hast ek akrobaten, dat bin ik dan. Doch ik ek in keuske. En do, do kinst wol clown wêze. Eh, ik bin de bistetemmer. Oh, ek goed. Nim ik ús kat ek mei? Dan is dat de tiger. Wat kin dy dan? Miskien kinne wy him ek wol wat leare. En oars sette wy him gewoan yn de koai. In koai? Ja, wy ha noch in kninehok. Dat is toch leech. En wy ha ek noch in tinte. In hiele grutte. Dat wurdt de sirkustint. Hé, kom op man. Dat dogge we. Machtich. It is ynienen allegear aksje. De grutte tinte wurdt opset yn de tún, fersierd mei flachjes en mei linten. It liket al gau in echte sirkustinte. Foaral as Pier der ek noch in grut boerd foar set mei 'Sirkus' derop. Der komme stuollen yn, kleden oer de grûn, it kninehok en noch in radio foar de muzyk. Pier hat yn it hok in âld fytstsjil fûn, sûnder speaken. Dat wurdt de hoepel. Spring! Hy oefenet wol in oere lang om Bijke der trochhinne springe te litten foar in stikje woarst. Doe mar. Of in stikje tsiis. Spring! Want Bijke hat al trije woarsten op en mear binne der net. Doe mar, Bijke. Mar dan kin er it ek. Goed zo. Marieke oefenet ûnderwilens de hânstân tsjin de muorre fan it hok, oant se der duzelich fan is. De kat is de iennige dy't gjin nocht oan dy keunsten hat. Dy sit al in oere opsletten yn it kninehok. Sjoch, ik ha ek noch in oanplakbiljet makke. Hoe fynst it? Asto de kaartsjes makkest, hingje ik dit oan de beam by de dyk. Ik moat my noch ferklaaie. Sirkus, dieren en akrobaten. Komt tot zien. 5 uur in de tent. 10 cent. Moai. Eh, hoefolle kaartsjes sil ik meitsje? Doch earst mar 15. Mear kin der net yn. We kinne ek wol twa foarstellings jaan. Dan meitsje ik 30, oké? Oké. Om kertier oer fiven is de tinte noch lang net fol. Allinnich Pier syn heit en mem hawwe in kaartsje kocht. Lies, syn lytse suske, dy mocht der fergees yn. Dy is noch mar twa. No, Marieke har mem is net thús en fierder komt der ek net ien it hekje troch. Pier syn heit, dy wurdt wat ûngeduldich. Ast my fregest, komt der gjinien mear. Ik soe sizze, de foarstelling kin wol begjinne. Ja, graach. Us Lies dy wurdt al slûch. Aansten falt se noch yn sliep en dan mist se it hiele spektakel. Oh, dat soe skande wêze. Oh zo, it sil wêze, leuk. Se moat tink noch eefkes de goeie muzyk opsykje. Eén momint hoor. Ah, dat mei ik hearre. Dames en heren, kinderen ook, hooggeëerd publiek. Publiek. Stil nou, dat weet ik wel. Hooggeëerd publiek, hartelijk welkom in Circus Maripi. Maripi? Wat is dat nou wer? Marieke en Pier, dat wordt Maripi. Oh. In Circus Maripi, zoals u ziet, met wilde dieren en acrobaten. Houd uw kleine kinderen vast, want we beginnen met een gevaarlijk dier. Bijke de wilde hond. Toe Pier, nou do. Dames en heren, let op. Kom Bijke. Zo, op het krukje. Kom nou, doe nou. Hoorst net? Ik leau dat er er net safolle nocht oan hat. Dames en heren, ik zal hem eerst door de brandende hoepel laten springen. Alleen voor deze keer brandt hij niet. Gelokkich net. En hy springt ek net, ben ik bang. Kom maar, Bijke. Tja, stikje cheese. Doe nou. Doe nou, Bijke. Kom. Springen. Hoi, jongen. Meneer bedoel ik. Dat bist is prop set. Die komt net meer oerein voor een stukje cheese. Nee, die had wel genoeg aan Joert. Wat net? Slik ik dan eerst maar. Stom beest. Hoog in het publiek. Straks mag u de tijger aaien die hier in de kooi ligt te slapen. Zo wel uit. Hij had de knie al op, denk. Maar eerst zal ik op voor u treden met mijn handstand. Even die stoel aan de kant, want ik heb ruimte nodig. 1, 2. Marieke is wend om de hânstân tsjin de muorre te meitsjen. En no docht se tsjin de tintestokken. Mar dy binne lang net sterk genôch. De hiele sirkustinte stoart yn. Oeh, stil mar Lies, it is goed hear. Hast dy net sear dien? Oh, dit fûn ik no echt in belevenis. Der is gjin sirkus dat jim dit neidocht. Ja, en wy krije ús jild ek noch werom, eh, miskien. Want dy foarstelling dy sil no wol net mear trochgean, tink. Nou, dat Nee. Oi, jonge. Jim ha jim bêst dien. It wie my it jild dûbeld en dwers wurdich. en we hawwe hjoed dochs al in meifaller. Us hûn hoecht gjin iten mear. uh, uh, en no mar net langer sa soer sjen. We moatte de tiger ek noch aaie blinder. Wêr soe dy wêze? Dy sit noch ûnder it tintedoek. Nei de radio te harkjen. Hy sil daalks wol op it nijs hearre. Sirkustent ingestort, medewerkers ongedeerd. Oh sjoch, dêr hawwe we ús Bijke ek al. Kom mar Bijke, do bist in bysûndere hûn. Ja, en eh, jim ek hear. Jim binne bysûndere bern. Eh, uh, Marike, ast wer ris in idee hast? Dan freegje ik dy om mei te dwaan. No hoi! Mm, ja. De stoepe. De stoepe. Ik fyn it ek wol leuk. Ik ook wel. Nou, Patrick, sille we dan noch ien kear dwaan? Dan wol ik noch bûten, ja? Patrick stiet op de stoepe. Hy bliuwt efkes stean. Hy sil de dyk oerstekke, mar earst de auto skjin. Ja. Oer de dyk, oer de dyk, nei de oare kant. Sjoch nei links, sjoch nei rjochts. Hâld fêst hâlde, want de dyk is hiel gefaarlik. De dyk is o sa drok. Wy wolle net in botsing, wy wolle gjin ûngelok. Links, rjochts, links, rjochts, links, rjochts, links. Links, rjochts, links, rjochts, links, rjochts, links. Oer de dyk, oer de dyk, nei de oare kant. Sjoch nei links, sjoch nei rjochts. Hâld fêst hâlde, want de dyk is hiel gefaarlik. De dyk is o sa drok. Wy wolle net in botsing, wy wolle gjin ûngelok. Links, rjochts, links, rjochts, links, rjochts, links. Links, rjochts, links, rjochts, links, rjochts, links. Oer de dyk, oer de dyk is in hiele toer. Sjoch nei links, sjoch nei rjochts. Dan pas stek ik oer. Dan pas stek ik oer. Oeh, tink derom. Ja. No, dit wie it alwer. Oant moarn. Hoi. Au. No.